Tini Degree College je TSF bai TISF ni kisa walai lai hwnwi khnamani, abo bom hai rok wngkha, bom hai thangwi sogwi kha tabuk jora. Hambai media rokno. Tini je Khumulwng Degree College o je party laimani, phungni abo 10ta rokni simi aro chini kaisa je poster tongo, Joint TSF hwnwi, abo thepajak tongmani, abo khnamani hwnkhe borok phaiwi abo chiri rwkha. Chiri phaiwi borok council o habwi, je TISF rok council o habwi chini chwrairokno, chini aro bo chini council ni borok tongo, borokno kisa choprop kha, chopropwi table rok swbai kha, chair rok swbai borokno bukha, bui char panch jona injure wngwi hospital o kwlaijak. Tabuk chwng borokno X-ray khaina twlangwi thangna nai tongo. Hwnkhe abo wng paimani pore kisa control o phaikha. Control o phaimani pore jephru rwkha, lathi rok rwkha, bobo ekdom injure wngjak, tabuk chwng Radhapur thana o phaiwi police rok bai consult khai tongo. Hwnkhe chwng abono naio je borok thansa thansa hwnwi je salai tonglaimani. Hwnkhe obo kunu kaisa thansa nukjakya je kaisa council o thik no duita organization tongo, haiphano borok chwng agini simi no borokno mili samung khaidi hinwi agini simi no sai phaijak. But bongni uansukmani ba bongni je motive tamo je abo phung ai kheno phatsa council o habwi chair rok bokhogwi table rok bokhogwi chini chwrai rokno bumani abo belai khe chaya. Chwng abo justice naio, abo jati jati chini police proshashan ba chini je college ni administrative borok bo jati jati khe abono sort out khaithuk. Aswkno ang tabuk kisa chini je college council ni chini student bo kisa describe khai sawano phungni simi tam tam patimung pati laikha. Asol patimung khe tamo tini je obo hai khe choprop laimani aboni uklogo? Jotono sari kaham chini joto media person rokno. Kok khe omo hai, miya chini Sodor East tei Khumulwng unit reform tongo. Hwnkhe aboni twiwi o swkango se phaiwi kaisa poster thepaikha chini mane college boundary bisingo. Hwnkhe thepaimani bisingo borok tini phaiwi samni permission nai norok the hinwi hwno. Hwnkhe chwng sakha, norokni organization, norokni samung khai tongdi, chini organization je student chwng je TSF bai kwrwngna muchungnai, borok join khaimano hinwi chwng theka. Hinwi samani pore borok chini swkang phaijak do, borok college o chini swkang phaijak, phaiwi chini GS ni bini achukthai, bini chair rokno swbai baiwi, tei chini TSF ni je logo, je poster o je logo tongmani abono chirwi borok khibi rwkha. Hwnkhe GS ni table o bokhokjak, chwng thani swngkha, kok bai saiman ble, tangwi o chair rokno norok bokhok hinwi swngkha chwng. Borok sao, VP ni permission norok tangya hwnkhe VP. O chini college o VP hinwi kwrwi kho, chwng o je VP hinwi tongnai suru, chwng fresh o bono 2 din ni bagwi se VP hinwi chongmani, bo VP hinwi gosi jajak thik se, bo VP chwng manikha. Haiphano chini boro council chini boro iko 50-50 ba chini bo power tongo. Hwnkhe chwng themani chwng sakha, do kok samani bisingo to swkang malai ble. A salaimani bisingo borok tamo kha, chini GS no borok attack khaikha, tei chwngno bo attack khaikha, chini total soi jona tabuk injure wngjak, masa chini sergeant, chini council member, bini bo himwi maliya tabuk, bini yakung onek injure wngjak, abo hai kha. Hwnkhe aswkno. Abono twilai borok bai kok da salaikha, tamo khailai? Salaima pore teacher rok sao je omo hai je college ni manwi rok nosto khai rokno chwng borok college ni tikhlaina kok sao, oro restricted khainani kok sao. Hwnkhe dati dati mane teacher rok step naharthung, dati no action naharthung borokno je college ni kaisa rule and regulation no nosto khaikha borok, abo hai kha. Tabuk norok le tamo nai, abono mimangsa na nai na? Chwng naio je borok samni power tubui borok je TSF no amtwi khe mane disrespect khaikha, tamni tamni khaikha chwng abono tei justice nai. Je tai chini TSF ni je logo no borok chirkha, abo chwng belai chajakliya. Sara Tripura ni joto Tiprasa rok saimano TSF tamo khai tong. Tabuk borok TISF rok tabuk borok to norokno choprop kha. Abono rwgwi borok tabuk bo bahai step nakha hwnkhe norok santosh tongjaknai? Chwng naio je o je chwngno attack khainai rokno, borokno college ni tikhlai rwthwng. Tei chini TSF no je disrespect khaimani, borom rwyangmani, abono tei TSF no borok maap ma sanai. Tongmano jodi nakar sanya hwnkhe bwskango norokni step tamo tongnai? Saimanai TSF tamo, TSF 53 years romwi dophani bai samung khai tongo. chwng nainai je thansa thansa abo ya, chwng thansa khe samung khai tongo, chwng TISM no respect rwo, respect riya ya, respect rwo. Ba chini organization chini TSM no je disrespect khaimani, chwng aboni, borok jokhon action nai aboni twi kunu ya khe nuknai kotor choba TSM ni twi. Jehetu tini Radhapur thana o phailaimani obo khe tamni bagwi sok phailaimani? Chwng police o ta consult khai tong, borok tam sa chwng nailaikana. Chini student rok aswk bujakmani tei principal ni bwskango tei police ni bwskango chini khoroksa chini council member no borok bukha yak tisaka, aboni tei mane borok tam sa chwng amoni kisa naina phaikha.